Ništa, evo jedan fin dan, malo dolazi, ne znaš više, će li toplo, će li zima, za svaki slučaj jaknu, pa lako se je skinut, ko kad pođe spavat, skine se, lako ti je to, nije problem, ako se treba će spavat. I ovaj, s njim baš pričam s svojom drugarcom, Brankicom, živi u Španiji, pa malo, da vidiš kako ti ljudi u Evropi, odnosno u Španiji, imaju neke poglede na sve ovo normalno, na sve dofatiš, ti svega bez politike nema, ali mislim nešto sasvim nebitno oko politike, ne trebe se tu neke stranke i to, nego onako razmišljanja ljudi, šta, kako je, ne bi ga, svak od nas sasvim nešto drugačije razmišlja i šta ja znam, ovaj, svak ima nešto svoje, ne možeš ti nekoga sada jest tako, nije tako, ako nešto misliš ovako ili onako, ili nebitno nešto, bolji je Samsung od iPhone, mislim, nebitno sad, šta god misli, tako je, bolji je, bolji je, bujrum kupi, hajde, aj mi na kafu pusto sada, pijelice kafa jebo, šta je bolje. I tako i onaj, eto tako ti ljudi, ko ona znaš u Španiji, oni imaju sasvim neke druge poglede i nešto, mislim, sjajno. To je život na polju, fino oblačenje, pršta, Barcelona, Tenerife, znaš, to ti je sve nešto jebo, te sasvim neki onaj drugi nivo razmišljanja. Ne moraš ti biti u tome, ali ti razmišljaš kako bi volio ili možeš ili tako dalje. Znači, sasvim onaj nivo, ko kad igraš ono igru, daj ba viš da te maršim na tom nivou, ajmo na sljedeći i tako dalje. Znaš, kad djeca igraju neki igru, aj sad vamo. Znaš, on nabije te kao čovječe ljuce, aj sad sa mnom domina. Da te vidim kakav si u dominama. Znam ja to čovjeka na jezice, ali daj dođu vidjeti kakav sam u dominama. I tako. I onda i govorim sad malo kak si ljudi tamo, kakvi ovdje i kako ljudi čime se bave i šta ja znam i što ja kažem, nikad neće da sebe, što ona kaže, pogledaju ogledalo i da kažu, neka basale, jebote, pusti ljude, jebote, ne maltretiraj više, jebote, i Barcelona i Kuba i ne znam više Bosna i šta kome šta smeta, a svakom nešto smeta, tako da ovaj, ja puno tija duta imam i garant nekom nešto mora smetat, ali je najgore, po meni opet kažem, rekao sam 100 puta, najgore je kad ti dorat ili zekan pa se odvezo. Ti je sad došla demokratija, neka, dobro, slobodno razmišljanje, slobodno gdješ ti da živiš, šta da radiš, ali kad se ti odvezeš, pa odeš u pičku maternu to, pa tebe niko stić ne može. E, to je nama, to mi pričamo da je to najgore. Znači, odvezan i otišao negdje i samo negdje on ko ovdje ide, gdje šta ima ono, si malo da popričaš ono, neke realnosti života jebi ga. Nebitno sada što si ti kupio, konj se odvezo, kupio auto i jebote, ode on sada, ode i auto vozi jebote, ima para sve. Ma stani bolan, te uzmijem ovaj štrik, a što je privezat, odmah vid ovaj imam uvijek u auto, ovaj što telefon punim, neki special edition, što kažu, brzo punjenje, pogledaj ga kako je štrik, možeš misliti da te samo sa njim ovako puknem, jebem li ti majku, kako to razmišljaš, ja odo, baš mene briga, ja sad u svoj auto kupim sebi bir, odo ja negdje, ma majko moja, pa znaš šta, pa to tako kad sretnem, ja bi se odmah, ja bi sebe bolan, a ne tebe, ako mi pobigneš sebe ću s ovim, objesit ću se. Pa Bože, mili ti konja, i to, e to mi govorimo, o tome je poenta tog života, što se ti odvezo, ogledalo nemaš i samo ti furaš, napucaš se neke te glupe hrane i ode on trči viši kakav onaj Bolt jebote. I znaš šta još, jede isto slatki krompir kao Bolt. Bolt jede slatki krompir, zato je ovaj neki, zaboravim sad kako se zove, ovaj, zato je najbrži na svijetu. I on sad to počeo, vidim ga jede, neće ja taj, kaže, sale, ja slatki ovaj krompir. Vidim ga brzo, ode, ne bi ga mogao ufat da spita jebote. Joj, majko moja, o tome mi pričamo, jel tako, Brankice? To je najgore kad ti odvežeš i, ali dobro, je moj uvijek stari govorio, budalama ti je najbolje, gledam i ovdje, i uvijek kad nađe ovo. Budalama ti je zakon, on ništa ne razmišlja, on baš tako ja, onda vamo sad bir, nešto za roštiljat, a jebe se njega za sve u životu, on samo, on svoje sebe zadovoljstvo, on nema pojma, on ne zna, ništa on u životu ne zna, odvezo se i ode u pičku maternu, eto, joj kad to vidim, a toga stala, najgore ti je kad isto googla ti to gledaš, znaš, to neko ne vidi pa ga ne tangira, ne veze, on njom se trči ovaj tamo, ali kad ti to vidiš iz nekog sasvim drugog ugla, njoj pričam, zato svakim ljudima voli malo popričat, da ne mislim da sam sam na svijetu, sale sam na svijetu, da ima još neki ljudi koji realno svemu razmišljaju, ne, ovdje sam ja, baš mene briga, evo sad ja auto malo vozim, sad malo nazovem na iPhone, sad ja malo kuć padi ovo ono, pa jebem ti majku, uzeš te, majke mi što svezat, sam te vidim to da radiš, ili osjetim negdje, ovim što svezat, viš što je ovo jako, vidjet ćeš, pička ti materna ona.
E to mene nervira najviše. Ili tebe, Brankice, ili tako? Aj sad se žuri, čao.